Nɛr malä kɛ nhiam kɛ nath diaal kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn bia kɛ mal. Gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac kɛ kui̱ rik ɛmɛ danɛ ci tuɔɔk dhɔr cɔal kɛ mɔ i̱ Jonglei State, tëëkɛ report mi very disturbing, mi bä nyuak yɛ kɛɛl, kä nɔmɔ lat kɛ jɛ pan. Ɛn mɛn ci tuɔɔk dhɔr cɔal kɛ Bor, wa ti kɔn kɛ Nuääri ti ca tha̱k kiɛ ti ca mak kɛn i̱ tɔ̱tɔ̱ kɛn i̱ kɔn la Nuääri tin te Bor, la Nuääri kɔn. Ɛn ɛmɛ dee a lar yɛ kɛ lɔ̱ŋ. Ko mi dɔ̱ŋ ci ca jɛ tok mi cɛ nɔmɔ ni nɔ ba Nuäär ba ka ta̱k guäthnikiɛn kɔn tekɛ thi̱n dee a lar yɛ mi di̱i̱t. Cɛ dee a cuɔ̱ŋ kiɛ cɛ dee kua. Go̱rɛ jɛn ɣöö dee kɔn nɛ kɔn tin te Bor, dee ni ruac kɛ kɛ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p. Kɛn ɣöö ni diaal kɔn dee ruac kɛ kɛ dee yɛn ciɛ man kɔn dee kɔn ka guil. Kɛ ɣöö report ca ni gua̱th ɛmɛ, ca la lun ɣöö ca nɛy da̱ŋ rɛw ca kɛ näk. Nɔ. Mi ci tuɔɔk la thuɔ̱k thilɛ confirmation about this, but cä liŋ ni jɛ kiɛ ca lat nɛy ti ŋuan. Nɛy ti kɔn ti la Nuääri kɔn. Nɔ, kä lat kɛn ni ɣöö kɛ thuɔ̱kdɛ, ca Nuääri kɔn da̱ŋ rɛw ca kɛ näk. Mi cɛ tuɔɔk inɔnɔ kiɛ ci ja̱a̱ŋ a tok kɛ wanɛ ri dɔ̱ŋ dee Nuäär dee kɛ näk tɛn Bor. Dee ka kɛn Dinka community kulɛ la ŋuɛ̈nikiɛn ce̱tkɛ tin cɔal kɛ Red Belt Group kiɛ nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ci lɔcdiɛn lith, kɛ kui̱ ko̱r da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ, kä jɛn Jɔŋlei. Kɛ ŋäc kɔn ɛn ko̱r, näk ɛna ko̱r tëë di jiäk ɛlɔ̱ŋ ti ŋuan ti la tuɔɔk thi̱n. So mi ka̱n a kɔr rialikä, ɛn nɛy tin kɔn in te wanɔ, especially let's say the nɛy ti kɔn la gaat ja̱a̱ni. Gaat ja̱a̱ni in kɔn ci wä ko̱r, tin ci yiëë kɛn wä bath gua̱a̱k ko̱r tin kualɛ use Kiir Mayardit. Mi dɔ̱ŋ tëëkɛn kɛ nɛɛkɛn ti ci yiëë kɛn jiɛn thi̱n in wi̱ni mi. Tɔ derɛ nyuuth ɛn ɣöö dee kɛn revenge dee kɛn a la̱t. Kiɛ dee kɛn Nuäär dee kɛn kɛn tin kɔn in thiek kɛn kɛ kɛ. Kuan Nuäär lɛ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ, mi ca jɛn nɔnɔ la̱t kɛ targeting dhɔr cɔal kɛ mɔ Bor, especially ni kɔn in te Bor tëë la Nuäär. Wa ɛn ɔ te ŋu cia jiɛn ɔ lɛ a lɛ jiɛn wiaa kä Juba, kiɛ wiaa rɔl Nuäär kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee yɛn wä kɛ jɛ. Kɛn ɛ kɔn ɛ can la̱t kɛ gua̱a̱th cɛ dan ɛn ɣöö yɛn Nuääri di yɛ run woc, 'cause in the end of the day in ko̱r ɛmɛ mi wee wä nhiam special kɛ lat dan lat kɛn ɛ jɛn tämɛ kɛn ja̱a̱ŋ guäthnikiɛn diaal. Ɛn ɣöö mi wä Nuääri wä kɛn Bor wä kɛn ɛ kɛp. Tiɛ mi jiäk bi kɛn lät kä Nuääri kɔn ɛ te Bor. Kɛn i̱ dee tɔ, tin dɔ̱ŋ dee moc kɛ rik tin te Bor, kɛn i̱ dee kɔn tin guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ thil mi la riɛk. Kiɛ dɔ̱ŋ lat kɛn ɣöö tëë kɛɛl kiɛ kukɛ Kiir Mayardit kukɛ ni support. Right now, things are turning bad against them. Nɔnɔ. Ɛ nyɔk, disturbing report diɛn ɛn canɛ jek. Gua̱a̱th ɛmɛni bɛ la ni tin kɔn tin te kä IDP camp Bor. Ti kɔn kɛ Nuääri te Bor, kä camp kä refugee camp ɛn wi̱nɛ mi, la internal displaced people. Ki internal displaced person. Ni rɛy kɔn rɛy ca rɛn bar ni kɛ ko̱r rɛy kɔn tekɛn kä refugee camp. Right now kɛn i̱ dee tɔ kua target bäni, you know, ɛn rɛy ri kɛn ɛmɛ. Kɛ jɔw ran ca la kɛn mi wä Nuäär wä kɛn cop Bor, kiɛ wa Bor wa jɛ kɛp. So definitely, kɛn bi kɛn Nuäär bi kɛn ka attack kä refugee camp. So nɛmɛ ɛ report mi lat kɛn ɛ judge, you know, they are saying that kä social media. Min dee ni kulɛ thiec kɛ jɛ jɛnɛ. Mi bi tuɔɔk ala thuɔ̱k. Nuääri ci kɛn bi niɛn, 'cause to me, ce̱t mi lat kɛ mɛn tɛmɛ, ce̱t mɛn cia liŋ kä dee ni kɛn kɛn ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö Nuäär lɛ kɛn a bee kɛ jɛn dhɔr cɔal kɛ mɔ Bor, kɛ Jonglei State. Ci Paul Nang cɛ ruac kɛ kui̱ 1991. Ɛn ɣöö Nuääri mëëdan cikɛ kɔn ni kɛ 1991, kɛ jɛn Bor mɔ bee kɛ kɛ mɔni. Alo kɛn Bor, they are always victim. Kɛ kui̱ tin jɛ kɔn lɛt kɛn kɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Nyɔk, 2013, kɛn ci naath cikɛ ben kɛ Bor kɛ Jɔŋlei, Jɛn ci liapä yɛ tuɔɔk. Kɛ kui̱c ɛmɔ ca go̱r bä rɔɔdɛ nyɔk kɛ mi tuɔɔk kɛ nyɔk kɛ kɛn. Ɛn wut Ja̱ŋ kɛnɛ mɛ mi cɔal i̱ Paul Nang ko jɛn Chief of Defense Force, jɛn kuäär a jɛ la kuäär di̱i̱ni mɔ. Gua̱a̱th ɛ lat ɛ jɛ thi̱n ɛn ɣöö mi ce̱tkɛ 1991 cɛ rɔɔdɛ bi nyɔk mi loc ɛ rɔɔdɛ kä 2013 bä cɛ rɔɔdɛ nyɔk mi loc ɛ rɔɔdɛ kiɛ banɛ nɛy ti kɔn di la Nuäär ni ti kä SPLA-IO banɛ kɛ näk kiɛ ram mɔ mi part of SPLA-IO banɛ kɛ näk. Ti mi cɛ nyuɔth, one thing mi cɛ nyuɔth. Ɛ dääk cɛ jɛ nyuɔth. Ɛn dääk ɛmɔ mi cɛ nyuɔth kɛ jɛ jɛ nɛ. Kɛnɛ calculate ɛn ɣöö tëëkɛ Nuäär te kɛɛl kɛ jɛ rɛy kumɛ kädiɛn. Ɛ lɔ guic kɛnɛ Nuäär ɛ kɔn kɛ Ja̱a̱ŋ kɛn diaal kiɛ kɛ di thil luɔt. Ɛn ɛmɛ cɛ nyuɔth ɛn ɣöö Nuäär ɛ kɔn te kui̱ Kiir Mayardit ɛ kui̱ ci ŋuan ɛ dee jɛn kiɛ ta̱a̱dan ci raan ɛ guic ɛn ɣöö ci ciaŋ ɛ cɛ thil luɔt dhɔr Nuääri kɛ tin jek kɔn ɛ cɛ la̱t. Ɛ lɛ guic raan ɛn ɣöö mi cɛ nyɔk mi luɔc rɛy Nuääri. Ca bi nhɔk kɛ ɣöö tëë ti ŋuan ti raan kɛ la̱t. Ti ca Nuääri ya̱ dee pɛl kɛ jɛ kɛ jek diaal kɔn ci kɛn kɛ la̱t right now. Kɛn jak kɔ bikɛ jiɛn ɔ bi kɛn wä te kä party kiɛ duŋ kumɛ Kiir Mayardit. Kɛn yɛn ɛn ɣöö ca nɛɛkɛn ca kɛ näk. So make it very difficult for them ɛn ɣöö dee kɛ nyɔk luny kui̱ Nuäärɛ. Ba ŋäc kɛn ɣöö Nuäärɛ cikɛ nɛy ti mu la mi jiäŋ ci la̱t cikɛ na rom thi̱n mi ci duer ci la̱t kiɛ malic. Ban mɛ la ben jɛ lo̱ŋ ɣöö mi ji̱n mi ci ku lar ɛn ɣöö ca duer mi naan ci la̱t kä bi ŋot. Run bi rɔ lɔ wä nyɔk mi yuth rɔɔdɛ jɔk. Dhän diɔ̱ɔ̱kdiɛn dɔ̱ŋ ca jɛ dee päli kä Nuääri. Cäŋ ni min te Nuääri kɛnɛ kuec luaac. Nɔ la jiɛth luaac la yɛ wi̱i̱ a nööŋ ɔ bä in the end. So tëë mi jɔm ca ku lat ɛ Paul Nang gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ ci mi kuc remember kiɛ ci forgot, bä ji̱ remind kɛ jɛ min ca lat ɛ Paul Nang. General Paul Nang cɛ ruac cɛ lɔŋ, you know, cɛ dee ni SSPDF cɛ kɛ kam order. Order cɛ kam kɛ a very important order. Cɛ kɛ jiök ni ɣöö go̱o̱rɛ jɛ ni ɣöö bia ji̱ SPLA-IO bia kɛ joc. Cɛ yɛ kam ni̱n da̱ŋ bärɔw. Ni̱n da̱ŋ bärɔw tɔ̱ bia kɛn gua̱th diaal kɔn i̱ kɛn kɛ käp tin ca käp ji̱ SPLA-IO bia kɛ dhil käp kɛ kɛ. Bia käp kɛn diaal within 7 days. That is a 7 days, ti kɔn cɔl ni ɣöö cɛ rɛ mi a mission operation kä kɛ. Kɛn go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn Nuääri tin ti kä SPLA-IO kä ca dho̱r Nuääri kɛp ce̱tkɛ Yuay, mɛni Pajut. You know, ɛ juɛn, kɛn go̱o̱r ɛ jɛn ɣöö dee kɛn gua̱th diaal a tɔ̱ dee kɛn kɛ nyɔm mi kɛp kɛn kɛ kɛ SPLA-IO. Ɛn 7 day ɛn tɔ̱ ɛn wal dɔ̱ŋ ci duɔ̱n ni̱n ŋuan kiɛ ni̱n diɔ̱k, but nothing is happening. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɛ ɣöö cɛ kɛ kam ni̱n da̱ŋ bärɔw ɛn ɣöö bi kɛn ɛ kɛp. Kɛn ɛ ti kɔn kukɛn ɛ jiök ɛn ɣöö bia käp, kuoth ya käp ɛ kumɛ SPLA-IO. Ɛnɔnɔ. Nɛy ti ti̱ni, kɛ nɛy ti thilɛ mi ji̱ kɛnɛ. First of all, thilɛ kɛ salaries ti ji̱ kɛn kä. Thilɛ kɛ kuän mi gɔaa mi cam kɛnɛ. Kɛn these soldiers ti kɛ rɛy cuc kä kɛ kɔr gua̱n mi bär nothing mi ji̱ kɛnɛ, but right now kuakä push. Ɛn ɣöö yɛn ɛ wiaa ko̱r. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö ɛ impossible ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ram mi mɔ mi thil mi käm mi jɛ, but in the end of the day bɛ ko̱r bɛ jɛ wä tɛɛrɛ. Bɛ kulɛ wä luuk ko̱r bɛ gaat kɛ ba̱ny piny. Mi ram mi tekɛ ciek bɛ ciek dɛ ba̱ny piny, ram mi tekɛ ciek man dɛr luäk bɛ kɛ ba̱ny piny. Just because you want them to defend you. Kɛ ɣöö bikɛ moc kɛ yio̱w, yio̱w yɛ ka̱m kɛ yɔ bi ɣöö li̱w ɛ cɛk. Bɛ raan ɛŋa bi ciɛ manikiɛn la luäkä. And then tactic dan ɛ use kɛ kumɛ Kiir Mayardit, but ri̱w nɛn ni ŋuan ci kɛn ɛ ŋäc. Why? Ɛŋu la̱t kɛ jɛ ɛn ɣöö Kiir Mayardit? What is the main reason? Ɣöö Kiir to stay in power. Ɣöö bɛ jääny kä power, bɛ tëë kä power kɛ kɔr gua̱th mi bäär. Jɛn dan ɛ go̱r Kiir Mayardit ɛ. But most people ca kɛ blinded ɛ yio̱w. And I believe diɔ jɛ ci tëëkɛ di cia nɛn kä front line kä Pajut. Gua̱th ɛ ko̱r jɛ tuɔɔk thi̱n tëëkɛ yio̱w ya jek, US dollar. Ci rɛ mi ca kɛ kuɛn ɛ lɛ cop kɛn ki̱ni da̱ŋ bädäk. Ki̱ni da̱ŋ bädäk ti ca kuɛn all of them a wa kɛ tin cual kɛ forgery kɛ fake dollar. Kɛn fake dollar tɔ̱tɔ̱ni ca kɛ use ɛ kɛnɛ kɔn tin kuak kɛ gaat ja̱a̱ni kɛnɛ gaat nuääri ni wä wiaa nyinyɛ kɛ kumɛ SPLA-IO. Jianɛ bia Nuer community bia kɔ destroy. Ŋäc kɔnɛ Kiir Mayardit cɛ real money cɛ kɛ dee ka̱m ram mi wä li̱w mi wä waŋ ko̱o̱r ko̱o̱ŋ ko̱o̱r ɛ lia̱a̱. Biɛn ni wä dɛr yio̱w dɛr ji̱ jiök ni wä yio̱w ti gɔw ji̱ wä ji̱n wä wër. Ja̱ŋ yio̱w teni wä tɛr ko̱r. Kä ŋäc jɛn wä ba ji̱ näk bi jɛ dɛr yio̱w kɛ dɛr kɛ wes kɛ jɛ. Ma Kiir ŋäcɛ kä nɛy tɔ̱tɔ̱ ti la ja̱a̱ŋ tɔ̱ni dee ni SSPDF mi cia guic kɛ ta̱a̱ tɛɛkä. These are people ti kɛn gɔ̱a̱r, they are uneducated. Kɛn kɛ gɔ̱a̱r ni ɣöö dollar diɛn la original ɔ kiɛ dollar diɛn la fake, they cannot identify them. So Kiir Mayardit la thousand of fake dollar la ka naŋɛ gua̱thdan ti deny ti kɛ thi̱n bɛ kɛ wä ka̱a̱p kɛ yio̱w tɔ̱tɔ̱. Kɛ yio̱w tɔ̱tɔ̱ cäŋɛ duɔ̱ɔ̱r thilɛ jɛ thi̱n. Kɛ ti jiäk kɛn diaal kɛ fake dollar. Ca kɛ käp ɛ ŋuɛ̈ni nuääri kɛn ti ci röt tɔ̱ni. Ɛnɔ kä ca kɛ nyuɔ̱th ni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n already kɛ ti ca ŋa̱c. Ɛnɔ ci kum Kiir Mayardit cɛ once again cɛ fake dollar cɛ kɛ use. Ti kɛmɛ ni tin kɔn tin la deny ni kɛ la deny ni SSPDF. Wa ko̱rɛ wa jɛ tɛr. Kä cɛ turn out ni ɣöö yio̱w tɔ̱ ca kɔ jek kä Ramadan in ca yiëëd ca jɛ bath kä nɛɛkä. Kä nɛy ti kɔn a yiëë kiɛn ca bath ɛnɔ ca bi find out ni ɣöö kɛn dollar tɔ̱ gul ka fake dollar, they are not real dollar. Ko ram kɛl tëëkɛ yio̱w ti cuɔp kɛ 8000 US dollar. Dee kɔn lar nɔnɔ. Nɔ ti ŋäc kɔn ɛ guan all of them, they are fake. So mi ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɛn ɣöö tin la̱t kɛ Kiir kɛ ti jiäk. Ɛŋu mi ku naath ku kɛn lɛ fall for it? Ɛ bi raan bɛ ko̱r bɛ jɛ wä tɛɛr bi wä li̱w lɔr ɛ baŋ. Tha̱a̱ŋ nath confusion bi gua̱a̱thdan ɛn ci huge number of arms ci kɛ nɛn ni ti ŋuan. Mi ci deny diaal yikɛ nɛn pa̱ny ni ŋäc deny kä rɔ̱diɛn. La ja car iŋ kä duun ɣöö a bi nɛy kɛ juc kɔ ŋuan i̱ ala kac ɛmɔ. Jathin. Tactic ko̱o̱r la piŋ mi di̱t ni jɛn cä ŋuan yɛn di bä la ya jocä ki la ya näkä. Kɛ mi nɛy ti ŋäc kɛn duɔ̱ɔ̱pdan ti kɛn ko̱r ti kɛn tɛr kɛ jɛ. La nɛy ti tɔ̱ la ka̱n näkä. Jɛn tactic i̱ dan ɛ ca use kɛ kumɛ SPLA-IO. Pajut ca dee kɛp ŋa̱th kɔn diaal, right? Ko ɛ jɛn the largest military barrack kä kumɛ SSPDF. Ŋäc kɛn ni jɛ ɛn ɣöö Bor ɛ jɛn the main place direct Juba mi ji̱ ram mi go̱r wee. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dee cuŋni jɛn ɔ. Thaani dhieec, thaani bäkɛl kiɛ thaani ŋuan bi cop kä Juba. So mi ce̱tkɛ ni mɔ mi ŋäc kɛn la thok mi naan a jɛn road ɛn jiɛn ni Bor wee ni kä Juba. Gui̱n ni wä cikɛn dee muc kɛ base mi di̱t kɛ ŋäc kɛn gɔaa ni wä tin jekɛ kɔn lɛt kɛn kɛ ba ni min ba dhil go̱r wä dee duɔ̱ɔ̱p mɔ dee jɛ luk bi na gua̱dan tekɛ thi̱n. They know it. So that is why cikɛn Pajut kɛn a jakä base ɛn di̱t ni jɛn. But kɛ surprise in ca lat ɛ kumɛ SPLA-IO cɛ fail kiɛ cɛ fall ɛn wä dhɔriɛn. Ci jɛ SPLA-IO cikɛ succeed in controlling it. Right now, Kiir is doing mobilization. Kiir ko ja̱a̱ŋkiɛn ko kɛ mobilize. Ci kɛn wee guänh diaal kɛ state ni kɛn ŋän ja̱a̱ŋ. Wa gaat rɛɛni nɛ kɔn ti la prisoner kiɛ nɛ ya yɛn duel wal, sorry, duel yieenä. Dɔ̱ŋ ci duer mi di̱i̱t ci lat ba ji̱ yɛn dɔ̱ŋ ji̱n death row ti kä death row record. Lo ji̱ ram ba näk, so your chance wä bu nyiŋ kɛ nuäri ba i̱ wä näk rɛy ko̱r. Lo nyiŋ that kä kɛ cɛ rɛ mi nɛy rɛ kɔn wee ko̱r cik rɛ mi cikɛ rieli dee ni kä kɛ. Kɛ nɛy ti mɔ ti la cɔal kɛ collateral damage, something like that, collateral damage. Lo cɛ rɛ mi na kä baŋ, but they are not being considered rɔ nɛy tɔk na. Jɛn ta̱a̱dan use Kiir Mayardit ɛ jɛ. So mi naŋ kɛ ji̱ kä ca ji̱ bi consider ni ɣöö ji̱n human kiɛ ji̱ raan. Kiɛ kɛ wee mi dee ji̱ value kä jɛ. Kɛn i̱ tin ca ji̱ jak thi̱n ɛn ɣöö wä näkɛ kiɛ wär ni̱ni kɛ kɛ. Ku surrender. Jur kä kɛ jiɔ̱ŋ kɛn ɣöö bä tekɛ yɛ kɛɛl kɛ ɣöö bä tekɛ gua̱a̱th. Ca ji̱ bi lo̱k kɛ kɛn. Ba ji̱ receive kɛn dhän ɣöö ram mɔ go̱n ɣöö näk kɛ ji̱. Ram ci ji̱ value dee ri kulɛ support dee. Ram ku ji̱ value ɛ jɛn bi support ɔ. Ɛ nyɔk gua̱a̱th ɛmɛ mɛn dee kɔn thi̱n. Mi cɛ ku jɔɔc ɛ gua̱a̱n tämɛ ni ɣöö cɛ la Nuääri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ cɛ mi jɛ ɣɔn diaal ɛ ŋa̱c ɛnɛ. Ɛn ɣöö cɛ ɣɔt ɛ ca̱a̱n cɛ lɛ la Nuäär kɛ ta̱yɛ dan ɛ jɔc kɛ nak ɛ jɛ kɛ 2013 mëë nak kɛ Nuäär. But kä many Jiɛŋ Council kɛn ŋotdɛ kɛ Nuääri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Kä Ja̱a̱ŋ dual kɛn, kɛn a guic ɛn ɣöö bi Nuääri bi kɛn revenge, bi kɛn a la̱t, which is very impossible. Ko Nuääri ci kɛn, nɔmɔ ci kɛn a lät. They don't do revenge. Nuer people, they will never do that and they can never do that. Ci kɛn a lät. Reason nɛm, Nuäär dual kɛ lo̱ŋ kɛ mi cuali cut. You know, la raan a guic ɛn ɣöö Kuoth Nhial guic ɛ ɣä so canɛ dee tok. But mi yuaŋ kɛ na la thili choice. A jɛn ɛ kua request kua jɛ lɛ la̱t. A warning request kä kumɛ SPLA-IO, jiök ni ri kɔn tin la civilian ti dee Bor, wänɛ kä humanitarian workers. Jiök kɔn i̱ wä yɛn wä jɛ rudun kɛ military barrack. Ni ri kɔn nyi nɛ kɛ kɛ dee ni kɔ right now. Cɛ wä kä ŋu, cɛ wä kä wä nyi na kɛ dee. So mi ji̱ ram mɔ mi la dec, mi ji̱ ram la civilian. Kɛ ji̱n to i̱ bi nyieny kɛ Nuɔri kɛ bi nyieny kɛ nɛ dee nyieny kɛ mɔ. Ba jiök ni wä ji̱n join SSPDF kiɛ join SPLA-IO. So bi ci wä tɛr lo̱ ji̱ raan kumɛ kiɛ ji̱ raan duar. Kɛ tëëkɛ freedom fighters kɛnɛ ri kɔn lat kɛ ti cu rɛl wala jɛ tin kɔn tekɛ Juba. So jɛ la na jiök ɛn ɣöö cia cua lar ɛ Ja̱a̱ŋ kä cua lar ɛ Nuääri. Ɛ banɛ lar ɛ Ja̱a̱ŋ kɛ kui̱c mɛ nɛnɔ. Mi ci wä ruac kä social media. Bi jɛn ku lar ɛn ɣöö ca dan mat. Ɛnɔ, tin ɛ yes, regime ba nɔŋ. Okay, mi regime ba gɛr, Kiir a wockɛ. Bi Ja̱a̱ŋ bi kɛn lo̱k. Ala Ja̱a̱ŋ nɔ kɔn jɛn ɣöö canɛ lar ɛn ɣöö Riek Machar a wockɛ. Ɛ Kiir a kua support. Mi ci kɔn ko̱ri kɔn a kap, wä kɔn ɛ kɔn kɛ gaŋ, bikɛ gaak, kɛn wä yɛn ɛŋu mi tɛɛr yɛn ɛ. Ram mi lar jiök in ɣöö ji̱n ɛŋu mi tɛɛr yɛn ɛ, kä jɛn ɛ peacemaker. Kä jɛn ɛ ku kɛn ɛ kɛn ku kɛn ka allow dee ni wa nɛy ti kɔn la Nuäärä wa area ni kɛn wa control kä nakä kɛ. Kä ben jiök in ɣöö cu rɔ defend ram mi ma is supporting Kiir. Ku support ni ɣöö bi na bi ko̱r bɛ wä nhiam. Can you say that let have peace while you still attack people? Cɛ dee mi thuɔ̱k. So Kiir mi ram mi ku Nuäärä ku ka attack kä jɛn ɔ lat yɛn ɛn ɣöö ma la ben. So mean that ɛn puɔ̱nydɛ ɛn Kiir jɛn tekɛ riɛk. So go̱r ɛn ɣöö Kiir bi lat ɣöö ji̱n jiäki. Ruacni kɛ jɛ, lɛri jɛ. Cia bi nɔŋ ni ɣöö yɛn tuɔɔk yɛn cua wä ko̱r kä jɛn ɔ nakä na, nɔ, kä kua na attack all the time. Kä yɛn ɣöö i̱ Nuääri i̱ lo̱k kɛn mal. How? Dee i̱ lar dee ni ɣöö Nuääri i̱ lo̱k kɛn mal. Kä ji̱n ɔ ji̱ la jiɛn ɔ bi Nuääri bi kɔn ni guänh kɔn tekɛ thi̱n. So dee mal derɛ kulɛ te thi̱n i̱di. Ɛn thil ëë sɛ mi la ni attack ni ciaŋ wa ji̱ ŋa̱k dhɔru. Go̱rɛ jɛn ɣöö nyieenyɛ kɛ ji̱ kiɛ na̱kä ji̱ ni ciaŋ. Ci dee tekɛ wee mi rɔɔd gaŋ a jɛ. Di rɔɔd gaŋ dɛ. So kɛ ɣöö ŋi̱i̱c jɛn ɣöö ram mɔ cɛ thil cap. So cäŋ bi thiec jɛn ɣöö can tekɛ mal kä jɛn a bɛl. So what are you expecting in return? Ma retaliation jɛn bi expect kä ram mɔ kɛ ɣöö bi rɔɔd gaŋ. So jɛn ta̱a̱ da̱a̱n tekɛ Nuäärɛ. Mi Ja̱a̱ŋ pɛli kɛn ɛlɔ̱ŋ. Dee jiök ni wiɛ rɔ̱ɔ̱ŋ. Ja̱a̱ŋ ɛ kɛn na tekɛ mal, yes, but they still moving their force. Nyaŋ kɛn dee ni kɛn wan näk. Why? Kä yɛn ti na tekɛ mal. Doctor Machar mi dan wek kä Juba kɛn ɛ lar ni wä tu mal a ti wanɔ. Ya force cɛ jɔk kɛ mi ca lar international community bi mal thin. Then mal a bi ko the only request ci Doctor Machar lar ɛ jɛn i̱ ŋa̱t ɛ national election a lar kɛ jɛ. Jɛn derɛ contest kɛ presidency. So ni mɛ ci kiɛ look, how can you prevent somebody, you know, mi go̱o̱rä dee la kuäär, dee rɛ wec dee rɛ jɛ lat. So kä many Ja̱a̱ŋ development thilɛ jɛ. There's absence of development. Kä that mentality. Ko ji̱n ram a ci contest, ram a ci rɔ cuŋ la president. Why? Ji̱n a kua cuɔ̱ŋ kä power, a cuɔ̱ŋ ɛn gua̱th ɛmɔ. You know, forever. Dee ra gua tactic mi tactic duŋ Uganda. It cannot work in South Sudan. Cäŋ mɛ ci Kiir Mayardit already cɛ tekɛ more than maybe 15, 16 years right now. Ko mi lar kɔn 2025, I mean 2005, ni mɛ ku John Garang de Mabior ku liw up to now. Nɛ kɛ gua̱a̱th ti kɔn thi̱n tɛm kɛ 2026. Ŋuɔ̱n jɛn kuäärä, development ni diɛn cɛ no̱o̱ŋ. There's no development, by the way. Kä development la bɛ gua̱a̱th dan ɛn ca kuny kua̱r ca ku la̱t. Then bi kuäär bɛ rɔ ku la chat piny ɛn ɣöö a go̱o̱r jɛn bä ti gɔɔ bä kɛ la̱t. Ba kulɛ kuany la kuäär. Jɛn la competition ko ba ŋa bi wec bi develop ni. Development bɛ ben kɛ tet ŋa jɛn la na compete kɛ jɛ. But not when i̱ ji̱n in wa ta̱a̱ kä power, ɛ yio̱w diaal kä kua channel kɛ petroleum a cam jɛ anything. Mineral diaal kä South Sudan ɛ kɛ ben rɛy dhuaarä. Dhɔra a riɛŋ ni jɛn. A ta̱a̱ kä luxurious hotel. A ta̱a̱ kä luxurious house. A move anywhere. Like, ku ji̱ South Sudanese ku kɛ lɛ cuc. Kä thilɛ salary ti ji̱kɛ rɛy wec. Civil servant pa̱ny kɛn cuc kɛn thilɛ yio̱w. Ni rɛy kɔn la dee ni tin dee ku cɔl ɔ National Army Force tin dee South Sudan ku lɛ gaŋ. Thilɛ mɛ ka̱m kɛ kɛ. Ji̱n a gua̱a̱th ɛmɛni ji̱n busy, you are paying Uganda government, yio̱w diaal ti wä nyieny kɛ Nuääri, kɛ ɣöö bi kul tekɛ power. A lo̱ kiɛ use ni power in da̱a̱n in dee tekɛ jɛ kä wi̱i̱ kɔam kɛ kɔr run to̱ŋ wan, kä jɛn ɔ tëëkɛ juey puɔ̱nydɛ thiɛkɛ. Kui̱c mɔ Kiir jɛ ram da̱a̱n lo̱k ɔ bi mal bä ben. Kɛ ɣöö tëëkɛ power, power ɛ jɛn. A go̱r ni ɣöö ba national election ba jɛ la̱t. Yɔm mi ca jɛ kuany yɔ lo̱k bä ŋuɔ̱t thi̱n cɛ thuɔ̱k bä continue. But development a bi a ci go̱r ɔ nɛk ɛna. Ci dee wen mɔ ma lat thi̱n kä ji̱n ɔ bi ram dan kum a la lat bi ɣöö yɛn nɔmɔ dɛr kul thi̱n dee. Bä nyɔk luny jɔk kɛ report mi jadid mi ji̱ ram mi jadid gua̱a̱th ɛmɛ go̱r ɔ ji̱n bi channel bi support. Banɛ jek kä mɛn diɛn ɛ bee.